Cuando ora, ora tin un studiante cu ta desmotiva, "Ay, pero mira que la profe viene pa acá dar las clases a usted y usted". E aña aki mi a cuminsa den e area di facial, mi ta tumando les. Awe mi no a gradua di esey ainda, pero si memey di e lesnan di facial na bin un oportunidad pa siña tambe un tiki di entrepreneurship. Anto mi a probecha e oportunidad ey, anto awe mi ta graduando di esey. Mi a haña les eigenlijk via e fundacion di HP, cu ta un fundacion mundial. Anto via esey nos a siña un tiki di, por ehempel, con bo ta kies e tipo di cliente cu bo kier, con bo ta focus tambe pa brinda eigenlijk un tiki di e servicio, un bo ta scoge bo prijs, bo ta scoge bo marketing, tur cos cu tin di haber na e cliente cu abo ta buscando. Anto esey ta un tiki di e curso di e parti di entrepreneurship. E fundacion aki ta eigenlijk su focus ta brinda oportunidad na cualkier persona cu kier siña pa, ja, diferente area. Nan tin, por ehempel, area di facial, nan tin area di masahe, pero asina nan ta sigui amplia tambe diferente tipo di curso. Anto e meta ta cualkier persona cu kier siña, sea pa su mes, pero tambe cu ta dicidi, "Hey, mi kier lanta mi negoshi den area aki", anto ora bo ta haya e oportunidad. Mi ta pensa e cos mas bunita di e fundacion aki ta cu tur e cursonan aki ta gratis, bo no ta paga nada, lo cual si bo ta invest, ta obviamente den bo material, pero na final di e curso ora bo ta caba, ya caba cu tur bo material pa bo por cuminsa brinda e servicio y lanta bo negoshi den e area nan aki.